Mejuah-juah perpulungen kekelengen ni Tuhan, sikataken bujur man Dibata i bas kerina kiniulin si enggo isikapkenNa man banta seh maka kita pe lit i bas keadaan damai sejahtera. Mari ras-ras kita muji gelarNa arah perpulungen jabu-jabunta, rende kita Kitab Ende-endenta nomor 209. Perpulungen ersadalah ngikutken pedana, bas kiniteken tetaplah man Tuhan Dibata. Bas si mehuli ayahlah si sapat-sapaten, bage kap pedah Dibata si keleng-kelengen. Mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu, o Bapa kami si mulia. Kam kap Tuhan kami, si natang-natang kami i bas perdalanen geluh kami. Kam Tuhan, si tetap engkelengi kami, aminna pe kami maun la patut ikelengi. Ipuji kami Kam, o Bapa, i bas segedang-gedang kegeluhen kami, erdandanken kemulian ras kiniulinNdu. Enggo sikap kami kerina guna ndengkehken kataNdu, ngerana Kam ku tengah-tengah perpulungenNdu, i bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan renungen i bas perpulungen jabu-jabunta paksa enda, ibuat i bas Kitab Nehemia pasal 5 ayat 6 seh 7. Bagenda katana, "Kenca kubegi kelsehen kalak e, merawa kal ateku, janah kuputusken erbahan sada tindaken. Kutembehi pengulu-pengulu ras pegawai-pegawai bangsa e, janah ningku man bana, 'Uga maka ipindondu bunga si mesangat man senina-seninandu?' Jenari kupepulung jelma si nterem guna ncakapken si e." Bagenda me Kata Dibata si jadi palas renungenta. Perpulungen ni Tuhan, pertama kita lebe ngerana kerna ise kin Nehemia. Nehemia e me si ertiken ihiburkan oleh Allah. Nehemia artinya dihiburkan oleh Allah. Nehemia sekalak si bujur. Ia jadi kepercayaan Raja Persia, Raja Artasasta. Ia selaku si ncecap pangan raja ope denga ielaken man raja ntah pe igelari juru minum raja. Nehemia kalak si tutus kal ertoto. Erdandanken ketutusenna ertoto, ia memiliki kepekaan nandangi situasi-situasi sosial si terjadi, khususna kai si terjadi i bas kalak Jahudi kenca mulih ia i pembuangen nari. Ibegi Nehemia pe persoalen-persoalen si turah i tengah-tengah kalak Jahudi, i ja kondisi Jerusalem cukup memprihatinkan. Tembok si menjadi lambang identitas kalak Israel, menjadi tanda keamanan ras kenyamanen i bas kalak Israel, enda langa terbangun. E maka, Kai si jadi persoalen i tengah-tengah kalak Jahudi enda ndai menjadi pergumulan rohani i bas Nehemia. E maka tetap ia alu tutus ertoto kerna persoalen enda ndai. Seh maka i bas sada paksa, Raja Artasasta menetapken Nehemia sebagai gubernur i daerah Judea. Ini merupakan jawaban doa. Jadi memang tuhu-tuhu Nehemia kuat, taat di dalam doa, ras adina sinen secara keseluruhan kepemimpinenna selaku gubernur, tuhu-tuhu ia jadi gubernur si bujur membela perkara-perkara rakyat, bahkan ia mengesampingkan kepentingan-kepentingan pribadina, ras ia mau memakai fasilitas-fasilitas bage pe gajina guna nampati kalak Jahudi. Jadi banci sikataken makana Nehemia e me pejabat sekuler yang berhati rohani. Jadi enda pe jadi perenungen man banta, sekalak pejabat sekuler bisa berjiwa rohani, tidak sebaliknya, sekalak si menjabat secara rohani ataupun rohaniawan justru berhati sekuler. I bas Raja Artasasta ngangkat Nehemia jadi gubernur untuk periode pertama sungguh singkat, hanya selama 18 bulan. Tetapi i bas masa si enda cukup hebat tindaken-tindaken pembaharuan si ilakoken Nehemia. Dalam waktu 50 hari ia membangun tembok Jerusalem. Arah enda jadi perenungen man banta perpulungen ni Tuhan. Ternyata kita bisa dipakai oleh Tuhan tidak ditentukan oleh seberapa lama kita menjabat, tetapi seberapa besar pengaruh pembaharuan yang kita berikan. I bas pasal 5 si jadi bagian i bas perenungen PJJ-nta ncidahken uga kepekaan Nehemia. Ia mampu mendengar persoalen-persoalen si terjadi i tengah-tengah kalak Jahudi. Dia mendengar keluhan-keluhan kalak Jahudi si erbahanca memang ia sungguh-sungguh empati, kepate nandangi pergumulen e. Teridah i bas Nehemia kasus kemiskinen i tengah-tengah kalak Jahudi. Lit piga-piga faktor penyebab kemusilan ntah pe kemiskinen si lit i tengah kalak Jahudi, e me si pertama adina sinen i bas ayat 2, mbuena anak ntah pe nterem kal si man beren man i bas tengah-tengah jabu, enda pe menjadi faktor kemiskinan. E maka si peduaken e me pernah terjadi bahaya kelaparan si membawa dampak kepada kemiskinan yang panjang. Enda banci siidah i bas ayat 3. Bage pe mbuena pajak si ipindo kerajaan Persia nandangi wilayah kekuasaanna i daerah Judea. Bage pe siidah i bas upaya-upaya pembangunen tembok Jerusalem, enda tuhu-tuhu bekerja keras kalak Jahudi ngelakokensa, tapi isontarken ka, ibangun kembali. Em si erbahanca makana mbue kal waktu si ipakai kalak Jahudi guna mpekena-kena secara struktur i bas tembok Jerusalem enda, enda pe berdampak kepada kemiskinan. Janah kemiskinen si lit i bas kalak Jahudi enda mbabai ia terlibat ku bas perutangen. Ia meminjam kepada penguasa pemilik modal, janah arus ia nggalar bunga si meganjang. Bage pe, erdandanken kemiskinen enda ndai, ia terpaksa menggadaikan jumana, menggadaikan rumahna. La terjengje ngenca, bahkan mereka harus menjadikan anak-anak perempuannya menjadi budak. seh sebagian pe arus idayaken jadi budak. Enda me kerina keluhen-keluhen kalak Jahudi si ibegiken Nehemia. Mendengar adalah proses berempati, kepate man kalak si deban. I bas Nehemia ndengkehken enda, tuhu-tuhu ia merawa. Nehemia bisa merasakan ketidakadilan i tengah-tengah kalak Jahudi. Hukum Musa pe jelas kal ngataken maka kalak Israel pantang kal meriba mpebungaken duit. I bas Hukum Musa pe ieteh kerina makana kalak Israel la banci memperbudak kalak si deban, terlebih-lebih bangsana sendiri, sebab pengalaman kalak Israel pe pernah jadi budak i Mesir. Enda me kerina si erbahanca Nehemia sungguh-sungguh marah. Merawa kal atena ngidah situasi ketidakadilan, kemiskinen si terjadi i bas kalak Jahudi. E maka, kai si ilakoken Nehemia guna mpekena situasi enda? Si pertama lebe perpulungen ni Tuhan, Nehemia mindo pertanggungjawaben i bas kerina pemimpin-pemimpin ntah pe pengulu-pengulu bangsa e. Pemimpin ras pengulu e me oknum si mengeluarken kebijaken ras ndalanken kebijaken-kebijaken si ibahanna enda ndai. Jadi, arah miskinna kalak Jahudi enda ndai, e termasuk peran ntah pe andil penguasa-penguasa enda ndai, bahkan mereka yang menjadi pemilik modal yang meminjamkan uang nandangi kalak Jahudi seh maka mesera kegeluhenna. E maka, selaku pemimpin, Nehemia mindo penguasa-penguasa enda ndai ertanggung jawab. E maka siidah pe ndai i bas bacanta enda ndai makana kutembehi pengulu-pengulu e nina. E maka tindaken Nehemia selanjutna empepulung jelma si nterem, encakapken persoalen kemiskinen e. Adina i bas bahasa Indonesia ikataken, "Kuadakan satu sidang jemaah yang besar." Tindaken si peduaken bukan hanya i tengah-tengah pemimpin-pemimpin, tapi pe seh ku bas rakyat si rulo kalak Jahudi secara umum. Jadi siidah uga i bas Nehemia menyelesaiken persoalen enda, ipepulungna jelma si nterem guna encakapken si enda kerina. Irunggukenna. Kerina elemen masyarakat Jahudi ikut terlibat ngidah persoalen e. Jadi, mulai dari pemimpin, penguasa, seh ku bas masyarakat kerina duduk bersama, membicarakan persoalan yang terjadi i tengah-tengah kalak Jahudi. Jadi, jenda pe siidah uga Nehemia menangani persoalan-persoalan si terjadi, kerina masyarakat ibaba guna ngidah persoalan e, banci ietehna kai si terjadi, e makana i bas perjumpan e pe lit sada kesepakaten. Maka pemimpin-pemimpin, penguasa-penguasa e ngulihken taneh, juma, rumah kalak Jahudi si selama enda ikuasaina. Bage pe anak-anak kalak Jahudi si iperbudak ndai ibebasken. Jadi idat sada kesepakaten, seh makana terwujud kembali keadilen, kebujuren i tengah-tengah bangsa e. Jadi enda idat arah sidang jemaah yang besar. Ia pulung guna encakapken situasi enda. Budaya runggu ntah pe musyawarah enda enggo me lit nai-nai nari, mulai dari zaman primitif sampai zaman modern. Kerina suku bangsa juga mengenal budaya musyawarah, ntahna pe runggu, ntahna pe rapat. I bas tengah-tengah gerejanta GBKP, sistem pengambil keputusan e me sistem runggu. Kai pe icakapken. Mulai runggu i tengah-tengah serayan-serayan kerina, bage pe runggu i bas stakeholder-stakeholder si ngelai i tengah-tengah GBKP, ras pe runggu seh ku jemaat kerinana secara menyeluruh, si igelari kita musyawarah sidi jemaat. Jadi i bas si enda perpulungen ni Tuhan, i bas bulan Maret enda enggo iagendaken maka gerejanta i belang-belang GBKP enda ngelakoken musyawarah warga sidi runggun. I bas musyawarah sidi enda, mari sinen, kai kin tujuanna, kai kin gunana ngelakoken musyawarah sidi? Adina sinen i bas tata gerejanta, makana musyawarah sidi e me sarana nandangi kerina warga gereja ntah pe majelis runggun untuk memberikan masukan mengenai perkembangan kehidupan gereja, baik dalam hal persekutuan, dalam hal kesaksian, bage pe i bas pelayanen. Jadi mari siidah makana musyawarah warga sidi runggun enda sarana, media si isikapken gereja guna bersama kerina ngidah uga kin perkembangan pelayanan gerejanta, ngidah kebutuhen-kebutuhen gerejanta seh makana banci ka kita radu ras mendukung pelayanan gerejanta, baik i bas keaktipenta terlibat i bas pelayanan, mendukung i bas pertoton, bage pe mendukung i bas pendanaan. Jadi, arah musyawarah warga sidi runggun enda, mari siidah enda kin inganta guna ngerana. Megati ka kal nge enda si jumpai, kita ngerana darat ah, di luar forum. Ngerana kita kerna ketidakpuasan, mungkin saja kelemahan-kelemahan gereja. Jadi, cara si payo guna ngerana kerna perkembangan gereja labo darat ah, tapi sipakailah forum enda menjadi sarana bagi kita ncakapken kerina kegeluhen gereja. Rikutken tata gerejanta pe makana musyawarah warga sidi runggun enda labo sarana mbuat keputusen. E maka, banci saja nge enda lit usulen-usulenta, tanggapenta, mulai dari sektorta, kategorial kerina. Tapi, labo kerina kal kari usulen-usulenta enda langsung iputusken, tapi saran-saranta enda iputusken i bas sidang runggun. E makana olanai lit kesan i bas kita, ntah pe perkataan i bas kita, "Ah, percuma saja nge kita ngikuti musyawarah warga sidi runggun enda. Situriken pe labo idiatei runggun ah." Runggun akan membicarakan semua saran, janah runggun akan mengaplikasiken saran e rikutken kebutuhen gereja i bas paksana. E maka tole pe siidah makana i bas musyawarah sidi enda ilakoken nge enda setahun sekali. E makana aminna pe kita i bas situasi pandemi, la ka bo e jadi alasenta la erbahan musyawarah sidi. Ntah pe lit kendala-kendala i bas runggunta ngelakoken musyawarah sidi enda, tapi e la jadi alasen. Sudah menjadi hak warga gereja kerina, maka ia ifasilitasi, ibereken sarana guna ncakapken ras ngidah perkembangen gereja. Enda me perpulungen ni Tuhan, uga mekanisme pelaksanaan musyawarah warga sidi runggun enda. Janah si jadi perenungen pe man banta, i bas kita pagi ngelaksanaken musyawarah warga sidi enda, maka sebagai warga gereja, mari kita terlibat. Mari kita ngidah, maka musyawarah sidi e, e me dahin si erdaulat, dahin Dibata. E maka radu ras kita mengindahkensa, terlibat i bas dahin enda, bage pe i bas kita ngerana, mengkomunikasikan pikiran kita, mengkomunikasiken saran i bas tengah-tengah perpulungenta. Pakailah komunikasi yang baik. Pakailah komunikasi yang sopan, yang menggambarkan kita anak-anak Dibata. Jadi, mari kita melihat bahwa musyawarah warga sidi enda, e me musyawarah si erdaulat. Hadir Dibata i je, e maka pengerananta pe bagi pengerana anak-anak Dibata. Silatih dirinta berkomunikasi dengan baik, tidak emosional. Bage pe selaku moderator, fasilitator musyawarah sidi enda, runggun gereja sebagai fasilitator. Ula i bas pelaksanaan musyawarah sidi enda kita tertutup. Tapi mari kita terbuka nandangi pandangan-pandangan, saran-saran warga jemaatta. Bicara la pe siakap tepat sakel kai si isaranken perpulungenta, kita tidak bersifat defense, ntah pe membuat pertahanan diri, tetapi dengan terbuka kita menerima usulen-usulen perpulungen, erbage-bage kecibal perpulungenta. Enda kerina kita selaku kaka rohani, pemimpin i bas tengah-tengah gerejanta, ngasup kita ngamperbana. Jadi, mari siidah i bas proses musyawarah warga sidi runggun enda, dahin si ipercayaken Dibata man banta kerina, baik runggun gereja, pengurus kategorial, pengurus PJJ, ras warga jemaat. Enda inganta guna mpekena-kena gerejanta. Jadi, mari terus kita bertumbuh. Semakin pentar kita, reh beluhna kita menata dirinta, menata sikapta, pengerananta, i bas kita ndalanken musyawarah warga sidi runggun enda. E maka i bas paksana pagi, kerina runggun-runggunta, khususna runggun Pasar Pitu, mari sidalanken si enda kerina. Tuhan si masu-masu kita. Mari ras kita ertoto. Bujur ning kami man bandu, o Bapa, i bas katandu si enggo ialoken kami. Katandu mabai kami guna ngidah perkembangen gerejandu arah musyawarah warga sidi. Erlajar kami arah pengalamen Nehemia. Uga ia menangani persoalen si turah i bas kalak Jahudi. Erlajar kami arah Nehemia, uga ia menangani persoalen-persoalen si lit i tengah-tengah kalak Jahudi. Suanken katandu e man kami kerina, o Bapa. I bas Yesus kami ertoto. Amin. Mari ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita ngendesken persembahenta, rende kita Kitab Ende-endenta nomor 343. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari. Bas paksa-paksa kami, Kam me kap tetap si kawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo ka penenda metunggung, persembahen si enggo pepuluh, ajarindu pe kami gelami, tetap ngasup mere man Tuhan. Mari ras kita ertoto. Tuhan, ngataken bujur kami man baNdu arah persembahen kami. Iendesken kami persembahen enda, alokenndu, o Bapa, dingen Kam ka si tetap make gerejaNdu guna ngaturken persembahen kami, rikutken aturen si berlaku i bas tengah-tengah gerejaNdu GBKP enda. E maka pasu-pasu kami kerina, perpulungenNdu si enggo ngendesken persembahen, bage pe gerejaNdu si mengelola persembahen enda. Ertoto kami, o Bapa, kerna kegeluhen ngawan perpulungenNdu kerina. I bas kami nggeluh bergereja, sampati kami, gelah banci kami sempabu, gelah banci kami harmonis i bas tengah-tengah kegeluhen gereja. Terlibat kami kerina i bas mbereken waktu kami, pikiren kami, bage pe materi si lit i bas kami, guna mendukung kegeluhen gereja Tuhan. Ertoto kami kerna pelaksanaan musyawarah sidi GBKP i bas tahun enda. Tuhan, sampati kerina gerejaNdu sebagai fasilitator, khususna runggun gereja, nikapken perdalanen musyawarah sidi enda. Sampati kami, gelah tuhu-tuhu maksimal kami mempersiapken musyawarah sidi, baik dari segi waktu, bage pe materi musyawarah. Ertoto kami, o Bapa, kerna keluarga-keluarga kami kerina, tetap kami itegu-teguNdu. BerekenNdu man kami kengasupen guna menata kegeluhen jabu kami. Sampati pe kami, Tuhan, i bas kami nggeluh i tengah-tengah bangsa kami, bangsa Indonesia, gelah kami nggeluh i bas damai sejahtera, lit rasa aman i tengah-tengah bangsaNdu. E maka pake pemimpin-pemimpin kami, Tuhan, sebagai perkakasNdu guna mereken damai sejahtera man kami. O Bapa, pulihken kami i bas kerina kekurangen-kekurangen kami, ntah pe lit penakit-penakit si ngerimrim kami. Tuhan, si mereken kesehaten, kiniulin man kami kerina. Bapa, iendesken kami pertoton kami man baNdu, i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, si enggo ngajari kami ertoto i bas pertoton Tuhan. Mari ras-ras kita melaskensa. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin.